sebaik-baik penghuni bumi sesudah Nabi mereka. A'imatuddin. Dan Allah jadikan mereka ansar, pembela agama Allah. Biografi ulama Ahlus Sunnah. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu an. Beliau bernama Al-Faruq Abu Hafiz Umar ibn al-Khattab ibnu Nufail ibnu Abdul Uzzah al-Quraisy al-Adawi. Beliau dilahirkan 13 tahun setelah tahun gajah atau 538 Masehi, terkenal pada masa mudanya sebagai seorang yang tegas dan kuat. Beliau memiliki kedudukan dan martabat yang tinggi di tengah-tengah kaumnya. Beliau menerima Islam sebagai agama yang hak pada tahun ke-6 setelah diutusnya Muhammad SAW sebagai Nabi yang mulia. Di antara keutamaan beliau, bahwasanya Allah Subhanahu wa Ta'ala meletakkan kebenaran dalam hati dan ucapan lisannya, di mana sebagian dari ayat-ayat Al-Quran yang Allah turunkan kepada kekasihnya Muhammad SAW senantiasa berkesesuaian dengan pendapat dan usulannya. Beliau adalah seorang yang gigih dan tegar dalam membela kebenaran. Tidak pernah sedikit pun gentar terhadap celaan para pencela dalam menegakkan kebenaran. Beliau termasuk Khulafaur Rasyidin yang kedua setelah Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhuma, di mana kekhilafahannya berlangsung terus selama kurun waktu 10 tahun. Dan pada masa kepemimpinannya, beliau telah menghasilkan beberapa kebijakan yang memiliki nilai yang sangat penting dan bermanfaat bagi Islam dan kaum muslimin. Di antara keberhasilannya, beliau adalah orang pertama yang mengumpulkan dan menyatukan kaum muslimin dalam satu jamaah ketika menegakkan sholat malam bulan Ramadan pada tahun 14 Hijriah. Beliau juga merupakan salah seorang sahabat yang mempelopori penulisan tanggalan Islam yang dimulai sejak hijrahnya Rasulullah SAW dari Mekkah ke Madinah. Awal mula penanggalan Islam ini terjadi pada bulan Rabiul Awal tahun 16 Hijriah. Beliau seorang pemimpin yang senantiasa memperhatikan keadaan rakyatnya dan melihat kondisi mereka pada malam hari. Beliaulah yang menetapkan pajak dan membagi negeri dan daerah-daerah yang dikuasai menjadi unit-unit administratif seperti provinsi dan distrik, mengangkat hakim dan memulai penulisan ilmu dan membukukannya. Beliau juga yang menetapkan upah dan gaji kepada seluruh pegawai pemerintahannya. Kewibawaan beliau begitu sangat tinggi dan mulia di hadapan rakyatnya, hingga mereka tidak mau dilihat Umar dalam keadaan duduk dan berkumpul-kumpul di teras dan halaman rumah. Sebagaimana anak-anak kecil yang sedang bermain-main, kemudian mereka melihat dan mengetahui keberadaan Umar, mereka lari meninggalkan permainan mereka, bukan karena takut akan sikap sombong dan kasarnya beliau, akan tetapi kewibawaan yang dimiliki oleh Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Keadaan dan sikap Umar bin Khattab tidak berbeda, baik setelah beliau memangku amanah kekhilafahan maupun sebelumnya. Bahkan sejak diangkatnya beliau sebagai pemimpin kaum muslimin, beliau semakin rendah hati. Beliau selalu berjalan sendirian kemana saja yang diinginkannya, tanpa adanya penjagaan dan tentara yang melindunginya. Beliau selalu berharap dan berangan-angan agar Allah Subhanahu wa Ta'ala mewafatkannya sebagai seorang yang syahid, berjuang di jalan Allah dan berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk mendapatkan kemuliaan mati syahid. Sampai pada suatu waktu, tatkala beliau menunaikan salat subuh di masjid, tiba-tiba beliau ditikam dengan tombak beberapa kali tikaman tepat di punggungnya oleh seorang budak milik Mughirah bin Syu'bah yang bernama Abu Lu'lu'ah al-Majusi, yang akhirnya membawa kepada kematian beliau sebagai seorang syuhada pada Rabu malam bulan Dzulhijjah tahun 23 Hijriah. Setelah beliau mengetahui bahwa orang yang menikamnya adalah seorang Majusi, beliau memuji Allah Subhanahu wa Ta'ala dan bersyukur kepadanya yang telah mewafatkannya di tangan musuh Allah Subhanahu wa Ta'ala, bukan di tangan seorang yang sujud kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Beliau dimakamkan di sebelah makam Rasulullah SAW dan sahabatnya Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an
di sebuah kamar Nabawi yang mulia yang sekarang berada di Masjid Nabawi di kota Madinah Al-Munawwarah. Biografi ulama Ahlus Sunnah.